الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. Динибизни юсю бла эм биринчи биз муслиманлабыз. Эм биринчи биз Аллахны къулларыбыз. Биз анга кёре къылыргъа керекбиз. Андан сора биз Къарачайны да, тукъумубуз да, атыбыз да, тийребиз да, ала андан сора. Бизни динибиз барды, бизни джоругъубуз барды, бизни Аллахыбыз барды, бизни тюзетген, хакъгъа чакъыргъан, андан сора бизге саугъа берлик не ашхылыкъ бла, не да ачыу бла, азап бла. Йолбарыда бир кесек заманчыкъдан боллукъду. Къарап-къарагъан ичинде да ётгенди заманыбыз, къарап-къарагъан ичинде да бир агъаргъан сакъалыбыз. Аллахны аллына къарап-къарагъан ичинде сюелликбиз. Алай, бу дунияда не этип сюелгенбиз Аллахны аллына? Не этип сюелликбиз Аллахны аллына? Не деп барлыкъбыз Аллахны аллына? Хар адам бу дунияда къалай ауушса, дейди, Аллахны аллына алай тиреллик. Аллахны аллына алай тиреллик, дейди. Ораза тутуп алай ауушхан адам Аллахны аллында, эринлери да кебип, аузу да ораза ийис этип, аллай халда сюелликди ораза тутхан. Сеждеде ауушхан адам сеждеде тирилликди. Ихрамда ауушхан адам хаджиликде ихрамда тирилликди. Эсирип ауушхан адам Аллахны аллында эсирип тирилликди. Нени болса да ашап, нени болса да джалап, нени болса да ингисген, адамлыгъын тас этип, мал халда ауушхан адам мал халда тирилликди адам. Абу Бакр радияллаху анху адам улусу, эм ашхы адамла файгъамбарла. Бизни умметибизде эм ашхы адам ол Абу Бакр. Ол не аракъы ичмеген, аракъы ичмеген, эсирмеген. Не? Адам Аллахха ангы, мыйы берип, малдан айыргъан этгенди да, мен кеси разылыгъым бла ол затны этип, мал къалай болайым, мал халгъа къалай тюшейим деп, дейди. Ол сагъыш бла ичмеген, эсирмеген. Ислам динге дери, муслиман харам, халал айыргъынчынга дери, дейди. А бизде бюгюнлюкде къара къыйынлыкъ болуп турады. Билмейсе, адам ичипми турады, эсирипми турады, не болуп турады, ангыламайса. Къарасанг, муслиман халда барды. Къарасанг, таныгъан да этесе, билген да этесе, алай а хапары келип. Аны джашы ауушду, джюреги тохтагъан. Муну джашы ауушду, джюреги тохтагъан. 25 джылда, 30 джылда джюреги да тохтап баралла, эгеси. Аллах бла сакъланайыкъ, бизге не къыйынлыкъ джетерге керекди, не болургъа керекди? Бу затха биз эс иер ючюннге не затла болургъа керекди? Бюгюнлюкде, субханаллах, миллетибиз джыйылып, тукъум башчыларыбыз джыйылып, кимни къаллай бир генералы барды, кимни къаллай бир доктор наугу барды, кимни къаллай биз болгъанын санайбыз. Къыйынлыкъларыбызны санаргъа керек болуп турабыз бюгюнлюкде. Миллет джыйылып туруп, бирлешип, тукъум башчыла зат да, мени ма быллай бир аллайым бар, мени быллай бир быллайым бар, не мадар дерге заман джетип келип турады. Айтыргъа боллукъду меннге ким болса да, сен аракъыны юсюнден хапар айтаса, ол аракъы тюлдю, бу наркотик дерге боллукъду. Огъай. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламны сёзю файгъамбардан бери ахыр заманнга дери сёздю. Ол хар адамгъа да джорукъду. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтханды, Ибн Умардан келеди, Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтханды: «Куллу мускирин хамр». Хар эсиртген зат ол хамрды, дейди. Хамр деп келсе, биз аракъы деп ангылайбыз да. Хар эсиртген зат ол хамрды, дейди. «Ва куллу мускирин харам». Хар эсиртген зат ол харам, дейди. Башха джерде хар хамр ол харам, дейди. Ким ол хамрны, ол эсиртиучю затны дунияда ичсе, дейди, фамата, ол затда ауушса, ол халда ауушса, дейди, ол ичген халында. Ай, тауба этмегенлей андан ауушханы болса, ол ол затны ол бир дунияда ичерик тюлдю, дейди. Ол ол затны ол бир дунияда ичерик тюлдю, дейди. Башха джерде келеди, «Ла ядхулул джанната мудминул хамр», дейди. Джандетге кирлик тюлдю эсирип ауушхан адам. Эсирип туруп, эсирип, ичип туруп, эсирип туруп ауушхан адам. Анга къуру аракъы келмейди, къарнашла. Къуру аракъы келмейди, бюгюнлюкде аракъы кишиге керек да тюлдю. Бюгюнлюкде андан эсе аман затла бла кюрешелле миллет. Андан эсе хылымылы затла бла кюрешелле миллет. Аракъы ичип киши анасын ёлтюрген кёрмеген эдик. Аракъы ичиб киши эгечине артыкълыкъ этген кёрмеген эдик. Аракъы ичиб эр кишиле бир-бирлери бла джатхан кёрмеген эдик. Алай а бюгюнлюкде аны да, аны да, аны да кёрдюк къысха ёмюрюбюзню ичинде. Не болургъа керекди мындан ары? Къаллай хылымылыкъ болургъа керекди мындан ары? Эсиртген затла, хамырла, ала уммуль хабаис. Ала болгъан хылымылыкъны анасыдыла. Болгъан хылымылыкъны анасыды, дейди. Нек десенг да, аны этсе адам, аны башха хылымылыкъланы этмей къоймайды. Бюгюн болса тамбла, болмаса бирсикюн, алай ол затлагъа къатышмайын, кирмейин къалмайды. Эй Аллахны къуллары, эй Аллах бир деген адамла, Аллахны хакълагъан адамла, ахыр заман боллукъду, къыямат кюн боллукъду деб сагъышы болгъан адамла. Сора къалай болургъа боллукъду адам бу дунияны? Кесек джашаучукъну, ол джашауну ичинде да бир кесек заманчыгъын башын тели этдириб, дуниясын унутуб, ол заманчыкъгъа дуниясын да, ахыратын да сатаргъа къалай болургъа боллукъду? Къарагъыз, Пайгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам не айтханды муну юсюнден? «Лаъаналлаху аль-хамра». Аллах субханаху ва тагъала налат этгенди хамрны. Ай, хар эсиртген затны Аллах субханаху ва тагъала харам этген. Харам этген бла къалмай, налат салгъанды. Налат бергенди. Ол кесини джумушакълыгъындан, ашхылыгъындан, милостиндан кери этген, дейди. Ол хамрны кесин да. Андан сора, «Ва лаъана шарибаха», дейди. Налат бергенди Аллах субханаху ва тагъала ким аны иче эсе, дейди. Эй Аллахны къулу, не затды ол зат? Сен аны ичиб, ашаб, джалаб, Аллахны налатын табаргъа кюрешген не затды бу? Аллахынгы, сени джаратхан Аллахынгы налатын табаргъа. Сора бу затны базманнга салыргъа боллукъмуду, къарнашла? Аны бла къалмай, «ва сакъияха», ким аны къуя эсе, дейди, ичерге. «Ва асираха», ким аны эте эсе, дейди. Ол да, ол да, ол да налатлыдыла, дейди, Аллахдан. Ким меннге бу затны этиб бир бер, бишириб бир бер деб заказать эте эсе, ол да налатлыды, дейди. «Ва баиаха», ким ол затны сата эсе, дейди, ол да налатлыды, дейди. Ким ол затны сатыб ала эсе, дейди, ол да налатлыды, дейди. «Ва хамилаха», ким ол затны кётюрюб келе эсе, дейди, ол да налатлыды, дейди. Кимге кётюрюб келе эселе, ол да налатлыды, дейди. Аны багъасын ким ашай эсе, ол да налатлыды, дейди. Да ким къалды былайда, субханаллах? Ким къалды былайда? Сен этгенми этесе аны, ичгенми этесе, сатханмы этесе, алгъанмы этесе? Ичген, хоу, кесини юйюн къурутду, атасын, анасын ёлтюрдю, джанлары саулай. Юйдегисин башсыз этди, сабийлерин ёксюз этди. Анга шегибиз джокъ, ол кеси да саудан эсе ёлгеннге санарчады. Кеси билмей турады анасы. Аллах джазысын, тауба этиб, бери къайтмаса, джокъду ол адам. Не ахыраты джокъду ол адамны, не бу дуниясы джокъду. Нек десенг да, ол адамны, ол затха юреннген, ол затха бегиген адамны ким болса да юйюнге алыб келиб, юйде кече къояллыкъса. Ахлунг бла, юйдегинг бла, рысхынг бла къояллыкъ тюлсе. Къояллыкъ тюлсе. Значит, ол адам адам тюлдю обществогъа. Джокъ. Джокъду аны хайыры. Аллахны аллында ол налатлыды. Алыб келген адам, алыб келген адам, аны сатхан адам, ол биреулен эсе, аллай джюзлени юйюн къурутады ол. Ол къаллай бир налат джыяды кесине. Сора ол адам аны сатыб, рысхы ачха хайыр этерге излейди. Аллахны налатыны юсю бла атлаб, муслиман адамланы къыйынлыкъ, джарсыу салыб, юйдегилерин чачыб, эгечлерин, аналарын ёлтюртюб, эгечлерине артыкълыкъ этдириб, аны бла насыблы болургъа излейди. Аны бла халал ачха этиб, бу дунияны хайырын алгъа излейди. Ой, боллукъ тюлдю алай. Боллукъ тюлдю алай. Кёрмегенбиз биз аллай затны. Кёргенбиз затны, не затны? Аракъы сатыучу адамны. А кеси да онгмагъаны. Эри да, джашы да ауушуп, ёлюп кетгенле. Джокъду хайыр. Аллахны налатына тюшген адам не зат хайыр излерге боллукъду? Не дуниягъа, не ахыратха джокъду хайыр. Адам бу затдан сагъайыргъа керекди, къоркъургъа керекди, къачаргъа керекди. Алайсыз боллукъ тюлдю, къарнашла. Сора Аллах бла сакъланайыкъ, адамны юйюнде, юйдегисинде аллай бир зат чыкъса, эр киши сабий болуп. Алай бюгюнлюкде тиширыу сабийле да барла. Ол не этеди? Джыйылалла, оноу этелле, мунга къатын алыргъа керекди. Мунга къатын алыргъа керекди. Тап боллукъду не да. Алдап, джалгъан шагъатлыкъ этип, бир джарлыны сабийин, къыз сабийин алдап алып келип, ол адамгъа юй бийче этелле. Бир кесек заманнга ол чакъгъан гокка хансын алып келип, муну тюбюне атып, ат оюн этдирип, не чакъгъанлыгъы къалмайды, не гоккалыгъы къалмайды, не дуния насыбы джокъду. Ол да чачылды кетди. Ол хыянат тюлмюдю? Сен, ата-ана, сабийинге, эр киши сабийинге тюзлюкню, саулукъ ызына къайтырын излей эсенг, ону ол затда биреуню къызыны не терслиги бар? Не хакъынг барды сени биреуню юйдегисине къыйынлыкъ салыргъа, сени юйдегинге кирген эсе къыйынлыкъ? Ол хыянат тюлмюдю? Ол уллу хыянатды. Аллах бла сакъланайыкъ. Аллах бла сакъланайыкъ, ол уллу хыянатды. Сора анга дери, къарнашларым, анга дери, къарнашларым, айланнган, джюрюген джерде адам адамны таныйды, тенг тенгни таныйды. Адамны тенгини ичинде, таныгъан адамны ичинде аллай бир зат чыкъса, да тап болмайды да адамны хапарын айтыргъа, зат-мат, омакъ хапарла, бир затла джашырыргъа кесиб. Джокъду былайда хапарла. Омакъ да, джомакъ да джокъду. Биз муслиманлабыз. Ол адам сеннге багъасы бар эсе, не тюрлю да аны бери чыгъарыб, деген аласа дерге керек. Хайырынгы джукъдурала эсенг, джукъдур. Джукъдуралмай эсенг, кёбюсюне юйдегиси эм кеч биледи алай зат. Кёбюсюне эм кеч биледи. Барыб айт. Барыб айт, атасына, анасына айт: «Эй, мен мындан сагъышлыма, бир къарагъыз, бир сакъ болугъуз», — деб айт. Къарнашынга болушлукъ эт. Батылыб бара тургъан адамгъа къараб, шарылыб турма да. Аны бери тартыб джеге аласа эт. Ол сени борчунгду. Ол сени борчунгду. Бюгюнлюкде, къарнашларым, андан да ол, андан да шау, аллай эр киши юйде юй бийчелерин ашатыб, ичириб, ол затны аланы да кеслерича этиб, наркоманла этеди. Айна, 22 джыл болгъан къыз сабий эрге чыгъыб, джаулугъу болгъан, намазы болгъан къыз сабий эрге чыгъыб, аллай эр кишиге ашатыб, ичириб, кесича этиб, а тиширыу тартмайды эр кишича бир. Къыз сабийчик, балачыгъы да бар, ауушхан, кетген. Бюгюн тюнене. Къачаннга дери боллукъду, къачаннга дери тынгыланныкъды бу затла, къарнашларым? Аллахыбызны аллына не деб барлыкъбыз? А бу дунияда дини къарыусуз болгъан адам болса да, бу дунияда насыблы табылады. Кимни кёргенсиз насыблы болуб, ашлы болуб, къууанчлы болуб, кимни кёргенсиз? Алгъышла айтылыб, аллай адамгъа кимни кёргенсиз? Аллай бир ананы джыламугъу, аллай бир сабийни джылагъаны, къаргъышы хайырмы келтирликди? Келтирлик тюлдю, уаллахи, боллукъ тюлдю аллай зат. Анга дери барына да алгъа, къарнашлар. Анга дери барына да алгъа къайтыргъа керекди. Сабийлерибизни быллай замандан кюреширге керекди. Аны не зат болгъанын да билмеген замандан кюреширге керекди. Межгитлеге байлаб, Къуранлагъа байлаб, намазгъа байлаб, тюзню, терсни ангылатыб, алай кюреширге керекди. Не иги эсе да, не межгитге джюрюй эсе да, ингирде джатсы намаздан сора сабий эшикден не айланыргъа керекди? Не джумушу барды сабийни эшикде джатсы намаздан сора? Джокъду аны джумушу. Кече джангыз бир эвлиеге барыб къайыр, къуллукъ этген. Кече тура эсе, кечиге эсе къуллугъунда, джангыз анга барыб къайыр. Андан башха кече юйюне къайтмагъан, орунлугъунда джатмагъан хайыр джокъду, къарнашлар. Излегиз, джокълагъыз сабийлеригизге, къарагъыз. Телефонуна къарагъыз, къайдаса, кимдесе деб къарагъыз. Кимди джёнгеринг деб къарагъыз. Кимни джашыса деб соргъан адет джокъду. Арбазгъа кирип чыгъады адамла, сабийле, кимни джашыса деб сормайла бусагъатда. Биз сабий заманда алай эдик. Кимни джашыса сен, аныкъымыса, мунукъумуса, билген эдик, ким кимники болгъанын тийреде, орамда. Ким ким бла тенглик тутаргъа керек болгъанын ангылатхан эте эди, юйретген эте эди. Бюгюнлюкде аллай зат джокъду. Ата бла не болады? Къыйынлыкъ келеди, джарсыу келеди, джылау келеди юйленнген арбазлагъа. Алай болмаз ючюн бюгюнлюкден сабийлерибизни сакъларгъа, джакъларгъа керекбиз, къарнашларым. Эр кишиле да къалмай айтама, тиширыуларыбызгъа джетиб турады бу къыйынлыкъ. Тиширыуларыбызгъа джетиб турады. Ала къаллай юй боллукъла, къаллай юйдеги боллукъла, къаллай миллет ёсдюрлюкле? Эй Аллахны къулу, ол затха ауурлукъ тюшген эсе да, ол зат бойнунга келиб сынам болгъан эсе да, Аллахынга таян. Адам кеси бир да къарыусузду. Адам джукъну эталмайды, Аллахны болушлугъу болмаса. Эм биринчи, эм биринчи Аллахынга таян. Аллахынга къач бу къыйынлыкъдан. Джыла, ичинги уруб джылаб, Аллахдан тиле, тиле, болушлукъ тиле, кюч-къарыу тиле бу затдан кери болургъа. Андан сора адамланы ичинде джёнгер, джёнгер сайла, болушлукъ изле, межгитге джюрю, адам ичинде айлан. Къаллай? Ол затдан кери болгъан адамланы ичинде. Себеблеринги эт. Себеблеринги эт. Бюгюн себебинги этмесенг, айтама да, сен сау адам тюлсе. Атанг бла анангы джанларын саулай ёлтюргенсе. Юй бийченг башсыз тиширыу. Сабийлеринг ёксюздюле. Бюгюн тюл эсе, тамбла, даже джанынг саулай алайды. Джанынг саулай алайды. Бары юзюгюнг, тийренг, адамынг бары сенден эйиле къалды. Барына сени зарарынг джетеди. Бары сенден къоркъалла. Бюгюн ол халда башламагъан эсенг да, тамбла сен алайгъа келликсе, бары да алайды. Мен башха тюрлю боллукъма деген болмайды, къарнашым, болмайды алай. Барыны джолу да бирди. Дунияда, Аллах бла сакъланайыкъ энди, айтама, ол затдан чыгъыналмайын, кери болмайын, Аллахны аллына барса, сюелсе адам. Ашхы адамла, салих адамла, файгъамбарла Аллахдан къоркъуб титиреген сагъатда. Бюгюн Аллахны эм ачыуланнган кюнюдю. Мен деб, файгъамбарла эсинде сакълагъан сагъатда, Аллах бла сакъланайыкъ барыбыз да. Адам кёзю, башы да, эси да кетиб, шашыб, алыныб, Аллахны аллына сюелсе, къаллай джумушакълыкъ излерге боллукъду Аллахдан. Къаллай джазыкъсынмакълыкъ излерге боллукъду ол Аллахдан ол кюн. Къаллай джандет излерге боллукъду ол адам ол кюн. Аллаху алам. Аллаху алам. Уллу кёллюлюк этмегиз. Уллу кёллюлюк этмегиз. Ол ауруу, сынам кимге да келирге боллукъду, къарнашла. Болушлукъ этигиз, айтыгъыз, ариу этигиз, тартыгъыз, болушугъуз. Ол зат бойнуна тюшген, энтда айтама, энтда айтама, Аллахынгда излемесенг, болушлукъ кишиден да джокъду болушлукъ. Аллахны юйюнде изле, Аллахны къулларында изле, Аллахдан изле болушлукъну. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك اللهم وأتوب إليك. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.